أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su'al wal jawabu, wa su ka humanten kuɲini na mama, terenganda na ɲuguma, a yaxarima, o kuɲini xerexerente o kata a su ka humanten ŋa. Xerenxere yaxe ma o ustazu aro sirihi Abubakar Haydara wa kuɲini moxo siri moxo siri. Ken nange halle o bebe kurumbanen xa hana ti yumance ɲa. Ti sinde ɲa i ra toxon saxundi Fatimatu, Fatimatu Zahraw. I ra toxon saxundi ke ɲa. Donc o tini arna ɲa xirisin toxoyi, arna barke rari. Yello gana xiri i menu naxa arna ɲa dinan demandana na kahu yaxarun xorun ŋa. Arna ɲa komi wulalinŋinte, inshallah. Wala laqi ke orni dangi tay. O maremu, o ra koyi nanti o wala laqi keri. Nanti biranbe Utbata buni Rabia, aro Saybata buni Rabia, aro Walid bun Utba, kun bugu nan sigi nanti soro sikin bugu i ni kun gemalle maxu. O ra koyi nanti sahabanu sikki bugu gili lansarunun di. Gira kun tirindi, telan kun ni konu. I kun ti, i kun ni sera i nan bugu lansarunun di. Donc, Utbata ti, a ti i hajun ti i kun ŋa, i kun nan sage. I menu maremu benu wa bugu o maxa Maka, i hajun na kuɲi. Ken bire a ti Alla hare na kun bugundi katiya. Ken ŋa ya bane Alla hare ne mando kisen ŋa kama. A ra Ubayda bun al Haris, a ra ken bugundi. Hamza bun Abdul Muttalib a ra ken bugundi. A ro Ali bun Abi Talib, karramallahu wajha, a ra ken xa na bugundi. Ken bire ŋa o himbe wali, Ubayda ke be hay, ke kota a ken ɲa xirise ay. Na sababu ɲa Abdul Muttalib a renyugu hana, ken Harisiya. Al Harisi, o ra xisan saxu a taron kama. Al Harisi ni koy. Kota be Abdul Muttalib a yi kamana Zamzam geren soxo, o wala laqi dangin dukuro o ra ken katay. A yi kamana Zamzam geren soxo. Quraysinun ga diga ti wa kabana gere ke soxen ŋa. Donc, a ro i lenyugo be ga yi kamana soxo ken kota ken Al Harisiya, ken na yi lemun kutu ma kite. Ken kota ɲa ni, Hasan dana ma kita ma a ga xusa ga ra ta ken wutu. Ti Alla ga na lenyugu 10 kini ke, lenyugu 10 be ga ra worno i ro hinaxa. Ti ken ga na ɲa ti wo tamundi, i wo ken xurusini. A ti lenyugu 10 ro me naxa, i wo bane xurusini Alla ra. A ra ken ta ken wutu. Ken na Al Harisi ke bane a na maxa. Ken palla na ga ri lemu ku kutun kita. A ri tamu kita, ken tamu ni ŋa ɲa Abdullahi ya. Ken bire a ga ra sollen wutu lemu kuro me na sollen ga dabu Abdullahi kama, o ra ken xisan saxu a taron kama. O wala laqi dangintondi. Ken bire haqare yanqe sawura. Al Harisi ke be ga ni Abdul Muttalib lenyugu hanan ŋa. Ken bire ŋa ken na yi kutuku ma kite, ken palla ni kutuku ga kite. Ken bire ŋa Al Harisi a ken leme ni Ubayda ke. Himbe hay ga bugu Badri kota. Ken bire a xomi Ubayda ke a ken pawa tugunani Hamza yi. Na sabu ɲa Hamza ni Abdul Muttalib le, are lagaru yugo na yi. Xa Al Harisi ke, a ken wuɲi ga xaso moxo siri. Tarixu gumun da koyi nanti gajaŋe ke Qurayndi, silaminun banŋe. Ubayda ke a ɲi ga xase su yi. A ɲi ga xasa Alla haren ŋa, a ɲi ga xasa silaminu kusu ko manten ŋa. Kamu sikki, a ro soro 13 ke Badri kota do silaminun banŋe ŋa. Tarixu gumun da koyi nanti Ubayda ke a ɲi ga xase su yi. Bo ke ya sabu ni, soro sikki be ga bugu, Utbata yan xasa kutukuyi, ken bire ken sabura, ken da Utbata gemalle maxu. Bo Hamza, ken da Saybata gemalle maxu. Ali, ken da Walid bun Utba, ken da ken gemalle maxu. Alla ra ɲi suri xallen kari. Ubayda ke, ken do Utba i ra me jogi. Joge be i ho ganta bakari. Ken bire ŋa ke be ga ni Ubayda yi, a ken saxu. Ken bire Utba da xa na saxu. Bo ken bire Hamza ro Ali, i kundi a Utba, u diga kuten ti mani. O ra ken xisan saxu a taron kama. O ra koyi nanti ke dangi halle, Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, a ken xa hana bugu nan sigi xurayindi. O ra koyi nanti Saadu bun Muaza ken na mundu nanti tilise yogo n dabari Alla haren da. Alla haren nan taxu ken tilise noxon di. Wuna sigumu moxon sorondi, sinu benu ga n taw. Kun nan sigi tilise ke yimen di. Donc, gajaŋe ŋa na ya, a ga na lunŋoyi, ken ɲa na a ga ma lunŋoyi xa, kun setu honu na Alla haren ŋutu i n diga tay. I n diga tay Madina. Donc, tilise ke noxon di, Alla haren ŋo taxuna noxon di. Donc, ti Abubakari, ken nan taxu Alla haren ŋure, a na Alla haren ɲaxare xura tilise ke noxon di. Bon, ke ga ɲa waxati be, Abubakari bugu tilise ke noxon di na li sigi gajaŋen xurayindi. A yime lenyugo, a lenyugo hana, ken Abdurrahman bun Abubakar. Abdurrahman bun Abubakari, ken biren ŋa, ke kota na ɲi, ke ŋoro kahirinu banŋe ɲi, ke kota na ɲi, a ma silamaxu hina. Ke kota na ɲi a woro kahirinu banŋe. Ken bire Abubakari sigi ni renyugo ke xiri. Ken bire ga tawi kero ille ɲugo ɲa na i n bugu i na me gemalle mawo. Ken noxu su ya Alla haren bugu na li kata Abubakari ya. A ti Abubakari tan sabari. Abubakari ta Alla haren da i wa muna Alla haren ma a ni toxono. Sere hananu benu go shehidin puraxunu dina keri in ka hukunŋa. Sere hananu benu go Alla gemalle maxunu. Shehidin puraxun killen kama in ka hukunŋa. Ken noxu su yi, Alla haren da digame go kara, Alla haren ta kamo. Alla haren ta Abubakar dangana, a ti, "متعنا بنفسك عما علمت أنك مني بمنزلة سمعي وبصري." Allahu akbar. A ti Abubakar dangani, ti an du daxamundi toya, ma diga sasa, ma diga bakawri. An du daxamundi toya. Yela an ke ma tuwa, nanti an ke Abubakari, an ke maxa, i taron sigira ɲa, a ri yaxen sigira. I taron sigira ŋo hateni moxo be, an ni ke maxa ke moxo wari. Yaxen xa hana sigira ŋo hateni moxo be, an ni maxa ke moxo wari. Ken ŋa ɲa ke digame lunŋo Abubakar ra moxo siri moxo siri. Ke be ga ni bakke ŋa a ra ke la xawara. Ken bire Alla haren da kaba bakke ŋa. Ken bire ken dangi halisa Abdurrahman bun Abubakar wuce dange Badri kotan xoni a ɲiro kahirinu ŋa xa ke gajaŋe ɲeme halle. Alla ra ɲa a ri silamaxu, Alla honnan siraxu a kama ti silamaxu ŋa. Ken bire Abubakari, Alla ra hoɲa Abubakar dangani, a ma ke me ɲa sahabanu ku hohora. Ken na xanxay, Abubakari a seren su silamaxu, ke be ga ni a saranun pilli kun silamaxu. A remen su kahumanten silamaxu, a yaxuyi su kahumanten silamaxu. Ken bire ŋa Alla ra ken ɲa Abubakari bana ra sahabanu kuro me naxa. A yaxun silamaxu, a remun silamaxu, a saranun pilli silamaxu. Xa Badri kotan na ɲi a ro ke renyugo ken Abdurrahman ya, a ra ɲi ke ma silamaxu. Xa Abdurrahman a ga na silamaxu, a silamaxu sorono moxo siri, a wori ni ya gajaŋe ɲugu sage, jawni ya jihadi ɲaŋane a ro Khalid bun Walidi. I wotini gajaŋe be ra Futuhu Shami. Sami wasaye, gajaŋe be ga jonkoyi kata Shami ya Abubakari, xalifaxu ŋa a ti. Abdurrahman a ra sigira xorun gabe gabe ɲa ken di. Gajaŋu benu gono wote Ghazwatu Ajnadin, Ghazwatu Yarmuk, Ghazwatu Dimaski, Dimaski gajaŋe. A ro nan ga wara gajaŋe xor xoru benu ga ɲa Sham. A Abdurrahman bun Abubakar a ra sigira xor xoru ɲa ken di. Sere be ga na kun gajaŋu tarixunun pay. An ŋo Abdurrahman, an ŋa golle ŋali, Abdurrahman bun Abubakar, an ŋa golle ŋali, a ga ra yugu sagaxu be ɲa. A ro Khalid bun Walid. Xa ke kota ŋa Abdurrahman bun Abubakar, a ɲi ro kahirinu banŋe. Xa hi halle, Alla honnan siraxu a kama ti silamaxu ŋa. Alla honnan siraxu a kama ti silamaxu ŋa, a ro Abubakari remun kutun su. A ro Abubakar remun kutun su. Ke dangi halle sa, Alla hare, neema do kise ŋa a kama. O ra koyi nanti a ɲi tilise ŋure. Bo keta a bugu, a wo kamana safan dabari, gajaŋen sapa, a wo kamana ken dabari. Sapan tilenŋunde, ken ɲi ga li Alla haren da moxo siri moxo siri, gajaŋen xurayini na sabu ɲa, i na gajaŋen dabari na sapa ɲa, pour que a sun tilenŋu me ho ma diga na ho toxo. I wo gajaŋen dabari ni kanpun pilli, a ro gijime, woti ken da alqalbu, woti bane da taye, almayamin wal mayasir. Nogi mbangi, a ro tayi mbangi, a ro gajaŋen naxani. Ken bire wo sapan dabari na ya ke lahala yayi. Ken bire Alla hare neema do kise ŋa kama, a bugu i tilise ŋure, a wo kamana sapan dabari. Tarixu gumun da koyi nanti ke kota, a ɲogome xata guma, a ga ɲogomen xannen gengene ti guma be, ke ɲa ɲa maxa ke kota. A wo kamana sapan tilenŋuni. Ken bire ŋa, a ga na himbe sahaba be wari, an bugunte ŋa ni honne, a wo tina nan sagero halle. A ga na himbe wari an go halle honne, a wo tina nan liro kane. Ke sababu ra sapan go tilenŋunu moxo be. Tarixu gumun da koyi nanti a toxo ke moxo yari. A toxo ke moxo ri sahaba yugo no. Alla haare neema do kisiye ŋa kanma, a toxo ke moxo di, sahaba yogo no, o ti ken da Sawad bun Ghaziya. Sawad bun Ghaziya, ta ken mbugunte ɲa yi honne. A ken noxo mbugunte ɲi honne, dina kutu ŋa. Alla haaren xusa ga ra ɲogome genge guma be ga ɲa ma, Alla haaren xusa ke ɲa na a noxo ke tigi ta buguro halle honne. Alla haaren ta danŋa ne, a ti buguro halle honne ya Sawadi, buguro halle honne an nan tilenŋu kutu ŋa. Ken bire ken ga ɲa waxati be, Sawadi ke a ra digame koni, digame be ga ni digan kaba konte. A ti Alla haaren danŋa ne. A ti an be ga ra ke be ɲa, an be ga ra guma ɲa ni noxon tigi, nanti nan buguro halle. A ti Alla haare ta digi ŋa re, ta digi ŋa. A ti, "لقد بعثك الله بالحق والعدل." A ti, Alla ra an ken xi ti tonŋuɲe a ro ladirawo. Bo an be ga ra ke be ɲa, a digi ŋa re. An da guma ɲa ni noxon tigi, ti nan sagiro halle, a digi ŋa. Ken bire ŋa, Alla haaren ti a diga ŋa, ken bire ke yeli ke ɲa na kamo. A ti Alla haaren na mi ga ni tamontu ga re. An ken xa Alla ra an xi ti tonŋuɲe a ro ladirawo. Ti mi ga ni tamontu ga. Gili ke ŋa ɲa sahabanu i su yaxen cure. A ra Alla haaren da sahabanu sigindi sapandi. Alla haaren xa ra ɲamaren kini, nanti sere su maxa bigi sapandi. Be su n toxo i baten. Seyidina Umaru ɲa xoyi go girini nan saxu Sawadi kanma. Alla haaren da ɲamaren kini, nanti be su n toxo i baten. I ma sere su ɲamare, an na mugan baten. Ken bire ŋa i xoni toxo yo kamane xale ɲa hayinde i kaba konte. Ken bire ŋa Alla haaren ti tela ɲa na kamo ya Sawadi. Sawadi ti, a ti mi ga ni tamontu ga re, parce que a digi ya, i ni tamonya tugana. Ken ga ɲa waxati be, Alla haaren ti a ni tamontu ga. A ti Alla haaren danŋa ne, an ŋa ŋa guma ke ɲa ni ŋe tigi noxondi. A ra yiramen ti ŋe noxon ŋa. Ken bire man xa na yiramen buga noxon ŋa re. Ken ga ɲa waxati be, sahabanun kaba ko. Ken ga ɲa Alla haaren xusa ga yiramen ɲenge ni baka i noxon ŋa. Ken bire na jane, jane be ga ɲa ma, guma be ga ɲa ma, a ra ken kini Sawadi ya, ta ni tamontu ga. Ken noxo su yi, Sawadi bugu sapandi, na ya xoyi ga wi tamontu ga na. A yaxen ga saxu Alla haaren pate senne ke. Ken noxo su, a xusa ga meleke Alla haaren di. Ni du disa disa a hate ke. Ni du disa disa Alla haaren pate senne ke. Ken ga ɲa waxati be, Alla haaren di tela ɲa kamo ga. An ken ta ŋa n tamontu ga na. Ken bire ŋa an pay ga lagari na la n du disa disa ŋe hate ŋa. Tela ken bire xa an xibaare na no. A ti ya Rasulallah, ya Alla xibaare. An ɲi me yaxa wa yi, o hay xure beri. O n ti nta laxara yi, a wa sini lenki halange ni ŋe nta me wali. Parce que o hay gajaŋe n xure ɲeri. Keta a wa xo me o jongo ndenge o laxara yi. Keta n gira xanu. N golli lagare, ken na ɲa ni n pate n disa disa, n ke n pate barkante ke. N da ken ɲa xanu. Ken ɲa sabu ni, n ga ti n tamontu ga na, xa muradun piti tambo tuge. A ken ɲa waxati be, sahabanun su ko manten da tu nanti, Sawad bun Ghaziya nanti, basi nta maxa kata Alla haaren ŋa. Ken bire ŋa, Alla haaren ɲi me ɲa la wure a ra duwawu ɲa ra moxo siri moxo siri. Alla haaren da duwawu ɲa ra. Ken bire ŋa sahabanu, i ga ɲi ra hay basi be, a ma ɲa ke ŋa xeren xere ya maxa Umaru bun Khattab al Faruq. Ken bire ŋa Alla haaren neema do kisiye ŋa kanma. A ri sigi sapa ke, sagara sapa n tilenŋundi waxati be. A ti sahabanu danŋa ne, a ti, "والذي نفس محمد بيده، لا يقاتلهم اليوم رجل يقاتل صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر إلا أدخله الله الجنة." A ti kuna ti kamane, Muhammadi ke Muhammadu ɲonkin ŋa o kamane be kiteni. A ti sere su nta kahirunu ku gajana. Yugo su nta gari, ken ŋa o kahirunu ku gajana. فيقتل صابرا. Ken ŋa o kalla, na ɲi a sabarinte ni gajaŋen kanma. محتسبا, na ɲi muso korosindaana ni, na ɲi baraji mundaana ni, ti gajaŋe ke. مقبلا غير مدبر. Na ɲi a jonkoyinte ni kata kahirunu banŋen ŋa, na ɲi a nta kamana ŋuru. Ken bire a ti, إلا أدخله الله الجنة. Ma ga nta Alla ga ra ke londi arjanna. Ma ga nta Alla ga ra ke londi arjanna. Ken ŋa ko waxati be Alla haaren kite nanti, "قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض." Te xa giri kata arjanna yi. Arjanna be a daroye, ken ŋa ni kanpatu ɲeri, a ro ŋuyen patu ɲeri ya. Na sabu ɲa arjanna daroye, laxe lo ken di, xa gilloye, laxe maro ken di. A daroye, an ga na kanpatu ɲeri, a ro ŋuyen patu ɲeri, an ga na xuraye kita, na kun saxu saxu me di. Ken ŋa o geme haxe be, ti ken ŋa o geme arjanna daroye ŋa. Xa gilloye, ken ŋa na longeri ŋa. Laxe ma kati ke ŋa. A larzeri, laxe n kati ke ɲa ni, ken ŋa na arduha. Ken bire ŋa, Alla haaren ti o n giri kata arjanna, arjanna be, a daroye, kanpatu ɲeri, a ro ŋuyen patu ɲeri, a wo geme ke ŋa. Ken ŋa ɲa waxati be, sahaba yugo no, woti ken da Umayr bun al Hamam, hono ti Umayr bun al Humam. A ken baka, a ken min Bani Salma, a baka Salma qabila ɲa di. Bani Salima, a baga ken xabila ri. Ken ŋa ko waxati be a ra yi tambaro len danta nuwa maxa, a wo kamana tambaro ke yiga. Alla haaren ga ke digame konni waxati be. Ken bire a ti Alla haaren danŋa ni. A ti ken bire ŋa hoho nti ke ro arjanna roye naxa ma ga nta ku seru ni ke kari. Yala ke mana ni ke ro arjanna roye naxa wa? Alla haaren ti ajal. A ti ken ɲa wa an do arjanna roye naxa. Ku ga ra an kari baane, an ŋa no arjanna. Ken ŋa ɲa waxati be, a ti Alla haaren da a ti baxin, baxin. A ti tuwarkalla, tuwarkalla. Ken bire ŋa tambaronu benu ga wa maxa. A xorti i na ku ɲiga na ɲa ma xusa ga tambaro ke kuten seri. A ri ka han fosi. Ken noxu su yi, a ro kahirunu do me naxa. A ra karinden joppa kahirunu do me naxa, a wo kamanu kari, a wo kamanu kari. Ken ŋa ɲa kahirunu pankan xora a ra, o ra kari. A ken serin puraxu. Ken bire ŋa, a ken ɲa nta Alla haaren da, ti yele hoho nti ke ro arjanna roye naxa ma ga nta ku ni kari wa? Alla haaren ti naam. Hoho nta an da arjanna roye naxa ma ga nta ku nan kari. Ken bire a ga giri na saw kahirunun kama a ra honu kari kahirunun di, kahirunun xa na ra me ɲa yi, o ra kari. Ken ŋa ni Al-Humayri bun Hammam. Al-Umayri bun al-Hammam. A wa baga Banu Salima xabilan seru ɲa ni. Ken bire ŋa gajaŋen xoni, Alla haaren da classé. Alla haaren ga ra classé, yero gajaŋen go mergana. Kahirunun joppe, i wo kamana kala sere, i wo kamana kalan sere. Kahirunun joppe, i wo kamana kalan sere. I toxo kala sere ken noxo ɲa ri sa. Ma hono, i wo ti ken da Mihjaw. Mihjaw mawla Umaru. Mihjaw ke Umaru, Senna Umaru kome wa. O maremu. Mihjaw ke, ken ni Umaru xa horondi kome wa yi. Kome wa ni Senna Umaru ya na xannen poro. Ken bire ŋa ken diga Alla haaren di sahabanu ga ra jibe kahuma me. Yero gajaŋen go mergana ken diga ti o ra mini ken ji. A wo kamana mini ji ŋa ken bire i na kite na li gajaran ŋa. Ken noxo ni kahirun da kala huncen seri. Kala huncen diga kita. Mihjaw ke kita. Ma a go shedin puraxunu. Ken nange hale hotana wono, wo ti ken da Haris bun Suraqa. Haris bun Suraqa, a ken xa hana diga ti o ra mini ke waxati baane yero gajaŋen go joppene. Xa ra gajaŋe ma merga hina. Kahirunun da kalan seri ken xa hana yi. Tarixu gumun da koyi nanti kalan diga kita i burandin kumme noxu. I wo ti noxu be ra Mawdi Nahar, Mawdi Nahar, burandin kumme noxu. Xoron pura ke worandin di kumine be hayno. Kala huncen diga kita noyi. Ken xa hana serin puraxu. Ken bire sere hananu benu ga sehenin puraxu, silaminu ni Badiri kota ken ni kuwa yi. Ken bire Alla haare neema do kisen ŋa kama. A wo i tilisen noxon di, a ro Abubakari, a wo kamana duwawu ɲa, a wo kamana duwawu ɲa. Saad bun Muazi, a ro Lansari dantanu, kun siginten ŋo tilise laxen ŋa. I ri kahanu, i kahanu fosinten ŋu maxa. Ken noxu su yi, Alla haaren bugu kata silaminun safan ŋa. Ken da gajaŋen ŋo ni meriga. Ken noxu su yi, Alla haaren di kiten paga sejuran ŋa. A ra sejura ke wutu, a wo kamana li, a wo kamana te kamo, a wo Qur'ana aaya wono, a wo kamana ken xara, a wo kamana di, "سيهزم الجمع ويولون الدبر." A ti wucine jaman ŋo no xose wa i wo halla walle. Wucine jaman ŋo no xose wa i wo wurunu nan sagere halle. A wo kamana ke Qur'an aaya xara. A ga ri baane, a ri kiten paga sejuran ŋa, sejuran ŋa maxa, a xusa ga ra sanqi kahirunu kuyi. A ga kamana sejura ke sanqa a ti, "شاهت الوجوه." A ti yaxa laxu ŋariɲaŋo de, ti yaxa laxu ŋariɲaŋo. Ken noxu su yi, Alla ri du toxo i tunkaxun di. Sejura ke kahirunu nan ga ro kahirunu ɲaxen di. Tarixu gumun da koyi nanti 70 a ro ho sejura ke ro ku ɲa yaxen di, walma himbe ga n gaba ke ŋa. Sejura ke ga ro sere su yaxen di, Badiri kota i ra su kari. Ken bire i ra honu mana buraxu. Ken ŋa ɲa waxati be Qur'ana nda ke, Alla haaren do ke golle Qur'ana n sehe ke kama. Suratul Anfal ri, Qur'ana nta kamo, a ti, "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." A ti Alla haare an ke ma waranne ya de, biran be an ga ra waranne ya, ti Alla ya na waranne ya. Ken wuren xanxay. Haqiqan di, Alla ya na waranne ya. An ke nan kiten paga sejuran ŋa na sanqi. Xa na kiɲa kahirunu ɲaxen ŋa. Ken Alla golle ɲa de. Ken biren ŋa ti Alla ya na waranne ya. Ken biren ŋa, malikanu ɲanxa ke kota, i ra kahirun, i ra silaminun dema gajaŋe ya. I ra silaminun dema gajaŋe ya, malikanun gaja. Sahaba yugo no ken ti, ti ken yiro kahiri go halle. Yo kamana i wara yi. Biran be Alla haren ga ra sejura ke sanqi. Nanti shahal wujuh. Shahatil wujuh. Ti sejura ŋa ro kahirunu ku yaxen di. Kahirunu ku toxo yo kamana yaxun terenxe, yo kamana yaxun terenxe. Honu yime kimbakando xenxe nan tuniya. I ma ti wara bange be. Ken ga na bane silaminu ŋo i xannen caruno. Ken ti i ke i da kahiri go toxo yaxa terenxe ŋa, i diga kate miga ken. I de kaha ŋure wutu, nanti wo a kalli ken noxo su yi, a yonkula ɲere bakay ne ke kaha ma kiyen. Ken noxo su yi ke ra tu nanti sere tana no kamana gaja nan ka hoyi. O yaxa ganta sere benu. Bo, ken ga ɲa waxati be, yugo tana ti. Ti ke ro kahirin palle wo munana kari. Ken ga ɲa bane, i wo munana riga na siti ga kiyen bane. I xusa ga ra jani manxaye mugu, jani manxaye. Jani manxaye mugu, jani xusa ga ra ɲa kahiri ke nanti fiyaw. Ken ga ɲa bane kahiri ke santi nan xenu, a ɲonkin bugu. Gajaŋe ɲi me halala a renda sabati nanti kanpati sikandi malikanu, ti kuɲa yi jani gumu kuyi, jani yi kuɲa maxa. Alla ga na duŋete kata kane, o ra xewoni kati ken xibarin kutenŋa. Malikanu gajaŋe, Alla yi me ra ken sabatindi Qur'anan di. Alla ti Qur'ana, ti malikanu dangani, fadribu fawqa al-a'naq, wadribu minhum kulla banan. Ti xa katundi, xan solle be su kama. Kahirunun xan sollu, xari katu, mana xari xanun caro. Ken nange hale, xa katundi gili kahirunu go dorombora be su kama. Xa kahirunun xanun caro, ken nange hale, a ga na i katu i kitundi kahanu nan tiliya. Ka ganta silaminu benu maxa, a wo ɲaana sabu i kunŋo kahan kitana. Ken biren ŋa, Alla ra ken ɲa nimisi wasande ya yi Alla haren di sahabanun da. Ken palle, malika baane, a gajaŋe, ken nta toŋono duna di. Bila ti wujunu karayi malika nanti kunna ɲanka nan gaja. Ken ɲa na silaminun paxaren taxundi, ni ɲaxalindi. Alla yi me ra ken ɲa ko Qur'an di, wa man nasru illa min indillah. Ti demanen xoni ma ya hoyi ma ga nta, o gilli Alla banŋe. Ken biren ŋa, o ra tu nanti malikanu, i gajaŋe nta toŋono duna di. Waxati dangintundi, yumantonu benu ga halaki, nan giri Samudunkon ŋa, na wara Madiyanankon ŋa, na wara Lutu serun ŋa, ken biren malika baane na ke su golle ŋa, ken ni Seyidina Jibrilu ya. Lutu seru, biran be malikanu ŋa ɲi ra kun deben palaki. I ga da kata Seyidina Ibrahima yanqa na ken ɲaxalindi, nan ta woni leme kita. Ken ga ni Ishaqa yi. Ken biren ŋa ken noxon di malikanu go tarixu gumun da koyi nanti malikanu 12 a ɲi. I su ɲi sawra yaxamanaxun sawra ɲa di. Ken biren ŋa i ga dangi Ibrahima, Ibrahima ra a Isa ye nanti wo fere ɲaana, a ga wo malikanu ku sagandi moxo be. Xo me wo la laxenta ken kamma. Alla xora ya malikanu ku diga Lutu deben ŋa. I ga diga Lutu deben ŋa, malikanu 12, xa malika baane na golle ɲa, ken ni Seyidina Jibrilu ya. A ra debe xoru be wono. Tarixu gumun da koyi nanti debe xoru ku gabe moxo siri. A ra xusa ga ra i kanpe ɲaana ŋuyen xoten koli. Debe ku go ŋuyen xoten entourage be ra xusa ga ŋuyen xoten me koli nan da te kamun. Tarixu gumun da koyi nanti a kanpi tayi ti ma kamu malikanun ŋo gamanun xasa xanne muku. Ken ɲa waxatu a kite na yila, na deben bansire, na ken yila bamburen kama. Wajalna aliyaha safilaha. O ra kamu maŋe ɲa, wara maŋe ɲa. Ken biren ŋa, malika be ga ra ken golle ɲa, ken ni Seyidina Jibrilu ya. Salihu seru, malika be ga sonki ya ga kuli ya tabane sukara Seyidina Jibrilu ya. Ken biren ŋa, Jibrilu xawo ke kure di, wujunu karayi malika ke, Jibrilu wo i ro me naxa. Ke su wa koyini nanti malikanu i gajaŋe nta toŋono duna di. Donc malikan xoni ri na luku dema ke kota ŋa. Na ɲa u danŋa ni hakartaxe, a ro nimisi wasande, a ro ɲaxalinde. Ken biren ŋa, ni toxo gajaŋe ke noxon di sa. Sahabanu, o ra koyi nanti Alla haren da sahabanun kaba baka sere ɲugonu kallen ŋa. Kun seru yugonu, Abul Bakhtari wo kundi, Abul Bakhtari bun Hisham, a ken wo kundi. Ken biren ŋa gajaŋe noxon di sa. Sahaba yugonu, woti ken Al-Mujazar bun Ziyad Al-Balawi. Al-Mujazar bun Ziyad Al-Balawi. A ken do Abul Bakhtari ri me kita gajaŋen xurayen di. A ro Abul Bakhtari ga ri me kita gajaŋen xurayen di. Ken biren ŋa a ti Abul Bakhtari ra. A ti Alla haren da, Alla haren do kaba. Alla haren do kaba nanti o nan kada, an karinde Alla haren do kaba nanti o ma hu ɲaŋa. Ken biren ŋa me xitaten ŋa. Na liga nan ga n kina Alla haren ŋa. Alla haren to ma hu ɲaŋa. Ken ŋa ɲa waxatu Abul Bakhtari. Ken da ɲi a ri meɲanŋe, a ri meɲanŋe ɲa i dome. Woti ken da Junadatu. Junadatu a ro ken ɲa i dome. Junadatu bun Mulayha, a ro ken ɲa i dome. Ken bire Abul Bakhtari ti Al-Mujazar danŋa ni. Ti ken bire a ga bin toxono ke liŋi da. Xa, xari meɲanŋen xa hana toxono nan kahi ŋa. Xari meɲanŋen toxono nan kahi ŋa. Al-Mujazar ti Alla haare ma ken kora ri. Alla haare nan ke ɲa toxo kora. Ken bire an meɲanŋe ke, o nta toxono. A ni a no kari mo, o na kari. Kun xoni hiliri baane ni. Ken ŋa ɲa watu ye. Abul Bakhtari ti, a ga nti meɲanŋen toxono. Ken bire ŋa, xaro su kari ti me. A ti yaxarun nta ri na koni Makka debe noxon nanti, i ke ra, i ŋarantaxun sugandi, ni meɲanŋe lawara kallen da, biranbe i ga ra kallen yaxarun ŋari, i ke xo nta ke ɲaana few. I nta ke ɲaana. Ken noxo su yi, a ra sugen saxundi. A ra suge ko, a ti xa mo, a ti: "لن يسلم ابن حرة زميلا حتى يموت أو يرى سبيلا." A ra ke suge a saxundi bayti baane ni. A ti: "لن يسلم ابن حرة زميلا حتى يموت أو يرى سبيلا." A ti ken bire ŋa, a ti horo yaxare, horo yaxare, horo yaxare leme. Horo yaxare leme, ken di meɲanŋe lawalare. Horo yaxare leme, ken di meɲanŋe lawalare. Ma حتى يموت, ma hari a ga kara, أو يرى سبيلا. Walma a na kisi killen ŋa ri meɲanŋe ke danŋa ni. A yi me na Alla raga ti kallen ŋa, walma a na kisi killen ŋa ri meɲanŋe ke ra. Horo yaxare leme, ti ken nta yi meɲanŋe lawalare. Ma a yi me ɲonki nan toxo a ri, walma a na kisi killen ŋa ri meɲanŋe ke ra. A ra ke suge a saxundi. A ra ke suge a saxundi. Ken ŋa ɲa baane, a ra tu Al-Mujazar, ken ŋa ni sahaba ke, Sayyidina Mujazar radiyallahu anhu, a ra tu nanti Abul Bakhtari, a nta ri ni dunŋe i maxa, ken noxo su yi, a ri meɲanŋe, Abul Bakhtari meɲanŋe ri jonko Al-Mujazari, wo kuma na gaja. Al-Mujazar xa ra i jonko i ya, ma ga wo i hilli su kalli. Ma ga wo i hilli su kalli. Biranbe Al-Mujazar ga ri kari, a kanu a xibaaren ŋure. Xibaaren ke Alla haaren ŋa nanti Abul Bakhtari nan ta kara, nan tura kari. A ke koyi Alla haaren ŋa, ken ɲa baane, Alla haaren ɲa la xinkilorun sanse. A koya na sawu ɲa Abul Bakhtari, a tora ma ken Alla haaren ŋa, wa tora ma ken silaamaxu ŋa. A ra ga ra na ha be ɲa Alla haaren di sahabanun da, i ga la taxe ke noxon di. A ro ga embargo ke papier, Abul Bakhtari, a ri na xanen siti ken ni moxo siri, pour que ken ga wo gilli baka Hashimirankon kanma moxo be. Ke su sababu ra, a kalle ma lunŋa Alla haaren da. Ke ga ɲa baane Al-Mujazari, a diga kata Alla haaren ŋa. A wo kuma ni luzuran kini. A ti Alla haaren da, a ti: "والذي بعثك بالحق، لقد جهدت عليه أن يستعسر فآتيك به، فأبى إلا أن يقاتلني، فقاتلته، فقاتلته، فقتلته." Ken biren ŋa a ti Alla haaren da ŋa ni. A ti ke xoni ri du xoto, i ri sen su ɲa. Pour que i ga wo a ri ga na moxo be na li tayi, pour que a go kisini kallen ŋa. Xa ta bari maxa de, ma ga nta i ni gaja. Ken biren i ke xa na ra gaja, i ra kari. A ke a ko Alla haaren da. Ken da ken biren ŋa Alla haaren, Al-Mujazar, Alla haaren ma jiragi. Xa a ma lunŋa Alla haaren da. Alla haaren ma jiragi. A xa na ra ke luzura koni Alla haaren da. Alla haaren ma jiragi xari. Xa kalle, a koyi Alla haaren da moxo siri moxo siri. Na sabu ɲa, sere be ga ni, basi nta ra yi. Basi nta ra yi nan kiɲe silaamaxu ŋa. Basi nta ra yi nan kiɲe silaamaxu ŋa. Ken ɲa waxati be sa, gajaŋe ɲinbe, ken kumi jamanun piliro me naxa. Gajaŋe ɲinbe, ken kumi jamanun piliro me naxa. Hamzat bun Abdul Muttalibi, ken wo munumunu, a ga na ho kari, a wa ra hoyi. Ali bun Abi Talibi, a ro Ukasat bun Mihsan, a ro Ammar bun Yasir, a ro Bilal bun Rabah, yugu sagu, yugu sagu, yo kamana munumunu, sapando me naxa, i ga na ho kari, i ga na tilage, i wa ra hotane. Yo kamana karneya moxo be, yo kamana karneya ke moxo ri. Ken bire i toxo ke moxo ri sa. Ma karne ŋa ri xoto. Ken na ŋa ale, o mari mo waxatu i na ri nanti kahirinu kuro me naxa. Seru ɲuri woti ke ra sere fitinanto. Sere benu ga fitine i diinan di. Kun seru ni koni. Seru benu Makkantaxen di silaaminu ɲa yi. O silaamaxu nan kaw Alla haaren ŋa. Makka Alla haaren da sino 13 be ɲa no. I ra ken su kawmante ɲa silaamaxun di, i woro Alla haaren bate. Biran be hijiran xibaaren ga ri. Hijiran xibaaren ga ri waxati be. Ken biren ŋa i kulli fitine. Na sabu ɲa, i ga ti wo hijirene. I yaxun di ga joli yari remu. Nanti a wara no ku toxo ko maxa. A ga na de o ku yaxen sigira naxa ya, o ku gike naxa ya. A ra no toxo koma, a ra no serenten toxo yere wa. Ken biren ŋa, a ro conséquence be goro hijiran bate, ke su ɲa sawabu ya ni kun taxundi. Ken na xanxay. An ga na diga hijira, an ga ra nan bitigin pakan toxo. Yo ke be ga wara, an do yo ke ken tara. An nabure, kayo no na bu an diga soro, an nabure ligana. Ken nange halle. An ɲime dominten ŋo debe be, ken an pawan kan, an ken ŋa la, nan diga ɲa muke debe tanai. An jawundira, a ra ɲa xunda lemu, an wara na kunsu toxo, an karni kunsu ri. Ken bira ke su sabura, ke limanan ka xuma kata i kulli gana. Ken ŋa ten xa, Alla ra silamaxun shartin jongi hijira ɲa. Nanti sere su ga na silamaxu, an silamaxun ta timene few, mana hijire nan diga Madina. Alla ra silamaxun shartin ya ken ŋa ti. O ra koy nanti hijira ŋa hana, sahabanu hijire la halan su kawmanten. Honu hijire, keta iri yaqen di remun bosiya. O ra ken ŋa koy Abdullah ibn Abdul Asadi. Ken ŋa ni woti ken da Abu Salma. Ira yaqen da remun bosiya. Xa ken suri a mi halle hay. A diga ro Alla ren bate. Seru kite kun hijire da kun naburen su kawmanten bosiya. Komi Suhaibu Ar-Rumi. Seru kite kun hijire ira kulliga nusiti. Xoten su kamanten kama, i wa tilana n bijire. Seru kite kunda kille ga na i harunta killentu. Alla honan siraxu i kama na sere koyi ya, ken biren ŋa, ken ŋa ru kane nan wusunsi. Seru kite kun bane ra kille ga, ma daxu ŋo ɲa sawi ni tampindi, Alla honan siraxu i kama, ken biren ŋa na jinkini ya, i ɲonki ni toxo ayri, Alla ya sawi ni i ɲonkin kisini. Ken bira hijira ɲa xoten su kamanten kama. Sahabanun pijire la halan su kamanten na ndaro Alla ren bate. Xa sere benu ga konto ken ŋa, i wotini ku ɲa ra sere fitnan. O maram, o ra koyi nanti sahabanu, i hijire la halan su kamanten kama. Xote a ro newe, himbe xallen ŋa newu, ken xallen newu. Himbe xallen ŋa xoto, ken xallen xoto. Xa tarixu gumu xo ra koyi, sere be xallen ŋa newu moxo siri, ken ni Senna Umaru ay. Senna Umaru xo ni xallen ma xoto. Na sabu ɲa ken ti kahirun da ŋa ni. Aywa, i ka hay, i ha hijirende. A diga tawafu ɲa hina. A ga tila tawafu ŋa ri jongo kahirun ŋa nanti i ha hijirene. Sere be go munda i renme na yatime. Sere be go munda i yaqen na gundumbare. Ken bira ken na ni i gemu. I hay taxunu ken noxu yi. I wo serundu gara noxu yi wo ko nanti i wi ɲin no. Nde sere be go baka. Ken bira Senna Umaru da taxunu na wuciya a ma sere wari. Ken na girinandiya. Ken bira tarixu gumun da koyi nanti sere su hijira man ne komi Senna Umaru. Ken bale honu xallen xoten xenpa. Honu xallen ne xa Senna Umaru xallen na ne moxo siri moxo siri. Xa ke su kahomante, ku benu ga fitne, i yaxun ga joliya, nanti u ma hijire. Ken bira i kun xoni taxu, i ma hijire. Nan da Madina, ke limanan ka umi diga. Nan kari hawankandi, hawankan lunŋe, yaxun do lemu, kun lunŋe, a ro gagandiranu, a ro tenu, naxon ponu benu ga i maxa, u ma kata karini kunni nan diga. Ken bira i kun taxu Makka. Ni kitun bili wara i tanun kama. Ken biren ŋa i toxo ke la halari. Silamaxun pin xoni, i ma i raxe me ma ro kendi. Keta i taxu nan kahu kahirun ŋa. I toxo ke moxo a sama Badiri gajaŋen ga kin. Ma Badiri gajaŋen xibaren pay gari. Gajaŋe ke xa a ma sude. A gari bane Makka be su giriya. Gille lunŋo himbe raw an giri. Gille ma lunŋo himbe raw an giri. Gille ke ɲa xoy wajibi ɲa. Bo Alla ra ɲa Abu Sufyana ga ra hare ŋarini nanti sage na ɲa. Ke lunŋo be su ra. I ra moyen su ɲa pour que un sage Abu Jahal xa na baru maxa. Ken bira ku sero fitnanto, ku kahu kahirun ŋa. Ken biren ŋa, tarixu gumun da soro karagi toxo koniri, soro karagi. I ɲi ga n gaba soro karagi ya. Xa soro karagi be ga kara Badiri kota, himenu ga kara ro kahirun bate. Tarixu gumu laxen kati kun toxonun ŋa, a ro i xabilanun toxo. Tarixu gumun da koyi nanti hoɲuri wati ken da Al Haris bun Zam'a. Al Haris bun Zam'a ken ɲuri. Ken ɲi Zam'atu bun Aswad. Zam'atu bun Aswad reɲugo wati Al Haris. A ken ɲi ga silamaxu, Makkantaxeni. Biran be hijiran xibaren gari, a ken fitna ya kundare mu, kunda fitnandi. Keta Makka ta hijireni. A ken wo baka Banu Asad xabilandi. Ken nange hale Banu Makhzum xabila. Ho hono wati ken da Abu Qais bunul Fakih. Abu Qais bunul Fakih a ken xa hana silamaxu Makkantaxendi. Aha. Aha, a ken xa hana silamaxu Makkantaxendi. A ta jo akoro. A ken xa hana silamaxu Makkantaxendi. A ga silamaxu waxati be hijiran xibaren gari keta limanankaxun tila ya Makka ta hijireni. Hotana wo Banu Makhzum xabilan hila xari, wati ken da Banu Qais bun Walid bun Mughira. Walid bun Mughira ta leɲugo, wati ken xara Abu Qais. A ken xa hanani ke xabila bane sere. Ken biren ŋa a ken xa hana Makka ta hijireni. Ho tana wono, woti ken da, ken wa baga Banu Jumaha qabila ɲeri. Woti ken da Ali, Ali ibn Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf reme wono, woti Ali, a ken xa na ya silama wa Makka ntaxendi, xa Makka ta hijireni. Ho tana yino, Banu Sahami qabila ndi. Banu Sahami ho ɲino, woti ken da Al-As bun Munabbih bun al-Hajjaj. Munabbih bun al-Hajjaj. Hajjaj de muhili, Nabihu bun Hajjaj, a ro Munabbihu, i ra i sigi Alla haren xonaxundi dingiran su ka mande. Kahirunu ŋa ra Alla haren gaja dingira suru ku soro hili wari. Nubayhu bun al-Hajjaji, a ro Munabbihu bun al-Hajjaji. Ken ba Munabbihu reme ɲi hay Al-Asi ke, a ke ɲi ga silamaxu. Xa hijiran xibaren ga ri, a ma kata hijirene. Ken biren ŋa ku soro karagi. Ku ma kata hijira. Na sabu ɲa i yaqen di remu, a ro i nabure, a ro i naxonponu, a ro i goliranu. Ku ɲa sabu ni sugula baka hijira ɲa i maxa, i tila na mbugu nan kahu kahirunu ŋa. Ken ɲa sabu ni Qur'ana aya yogo yanqa. Keta sere benu ɲi Qur'an himmenu ga kara ku soro karagi. Ku su kara Badri kota sere bani ma porogoto kuri. Xa sere tananu ɲino kun porogoto. Sere benu ga silamaxu sere fitinanto kuri. Xa ku ma kara Badri kota. Ken ba Qur'ana aya ɲanqa na kun gongo. Nanti a yogonu i hijire, a yogonu ndi ga ro Alla haren bati Madina. Xa i wara retard ŋa moxo siri, gajaŋe gabe ndangu halle. A yogonu i ga ra i saye, nanti i wi yaxun kalli, Alla haren du kabakin ŋa. A yogonu da i saye, nanti o hibure ɲaana yaxun ŋa, na sabu ɲa, ti yaxun du i remu ɲaana ke kiɲa. Ken bire Qur'an aya ɲanqa, a ti, يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. A ti an gu menu ga toŋondi, ken bire a ya yaxu, a ra remu. A xonne wo a yaxundi, a ga dangani. Xonne wo a ga remundi, a ga dangani. Ken bire xa ra du korosiya, xa ra du tangiya. Ken bire ŋa, ku benu ga porogoto, i ga ma kara Badri kota, ku ŋa ra i saye nanti wo tora kiyana i yaxun ŋa. Ken bire Qur'an aya ɲanqa, وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. A ga nda yahe yaxu ku maxa, na gollen sorondi, na ɲahu maxa yahe xulle xulle yime. Alla xa na ni yahana ya xa na maxa. Xa wa gara soro karagi be jate. Ku su ka humanten kara Badri kota. I ra ku su ka humanten kari Badri kota. Ken bire ŋa, i ga bo qabilanu beri, ken pay kuyi. Bo ku soro karagi be hay, Qur'ana ɲanqa ku xibarendi. Qur'ana ɲanqa ku xibaren. Biran be, u ga ɲi fatini, i ro malikanun da sehe mparaxu haraxu me. I ro malikanun da sehe mparaxu haraxu me. Ken sehe na xanxay. Qur'ana nti, إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. صدق الله العظيم. Qur'ana nti xa moxo, biran be i ga ɲi kalla Badri kota, malikanun di ra sehen paraxu haraxu me. Ken ŋa koyi nanti kallana, biran be a ga ne kalla a ro malika ŋo sehene, a wo malikan jaabini, an gu menu wo taxuna wura, an gu nta baga ken sera. Ken dalu wo hake. Parce que ti Alla ti, إن الذين توفاهم الملائكة. Sere benu malikanun ga kun fati, malikanun ga ɲi fatini. ظالمي أنفسهم. Ken na u ɲante u na u yime toɲa. U ɲa sawu ni yime toɲa. Na sawu ɲa silamaxu, xa u bara hijira ne nan diga Madina. Ken bire xomi i ri yimenu a toɲa. Malikanun tu dangana, قالوا فيم كنتم. Ken bire a ga ɲi mani, a ga ma hijire. A ga kara karra be, ke dingira i ta an gun karra de, an gun silamaxu, an gun li kara ro kahirun bate. A ma hijire ken ni tonŋu yi, a tila na mbugu, na ga yimen sawa Alla haren kama nan ta wa gajana. Ken noxu i ta karra de, kima malikanun da sehen jongo ya, فيم كنتم. A ga ɲi mani, a ga ma hijire. Mana kaba hijira ɲaŋa. Ken bire wura malikanun jaabe. قالوا كنا مستضعفين في الأرض. U ti malikanun da, u gu ɲi sere lampontoɲe ŋuɲendi, sen tora, dabaren tora. O ma kata hijira na, o ɲi sere lampontoɲe. Ken ŋa ya malikan da sehen jongo i kati hela xar. Malikanun ti, قالوا ألم تكن أرض الله واسعة. ألم تكن أرض الله واسعة. Yala, Alla ŋuɲen xote ma ɲa a yurubante ŋa ni wa, فتهاجروا فيها, a go hijire na ri. Yala, Alla ŋuɲen xote yurubante he wa. Alla debe, deben gabe nta Alla maxa wa. An ŋun pawa ŋa ni Makka yi. Makka ga nta no, deben gabe ɲa wono. Donc, mana a kaba, a ga ma hijire. Yala Alla ŋuyen xote ɲurubante mpe wa. Ken ŋa ɲa, u ma jaabu kita na kini malikanu wa. Ken ŋa ɲa doro, dallon xenu u kama. U ma kata malikanun jaabini. U ma kata ke digame jaabun kini malikanu wa. Ken bire ŋa, Qur'ana nda xanga to kay. A ti, فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. A ti ku yomu beno, hay wa gara ku soro kara i be jate. A ti ku taxu dingira, ken ni jahannama yi de. Wa sa'at masira. A ti jahannama bono lagarray de. A jahannama bono lagarray. Ken biren ŋa islamaxu, xa islamaxu ma hosuri ra de. Na sabu ɲa, ke kota ŋa Alla ra silamaxun sartin jongi hijira ɲa. I ku ma duŋe hijira ni. Ken biren i yaxundi remu, a ri naburu, ku ɲa sababu ni soxula, baka hijira ɲeŋe maxa. Bon, Qur'ana n pagira i jahannama loye, Qur'ana n pagira ken sabati. Na sabu ɲa Qur'ana ti, fa ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Ken biren ŋa, o tini, i kun xibare ɲa ke moxo yari. Ku soro karagi. Ken biren Badiri kota, i ri ku soro karagi, su kari. I ra ku su kawamanten kari. Ken na ŋa le gajaŋe noxondi, lahala nu yogonu dangi, woti kunda mu'jiza. Ke lahala yogoni xanxayi, sahaba xore xore yogoni, woti kenda Ukasat bun Mihsan. Ukasat bun Mihsan radiyallahu anhu. A kenda gajaŋe ɲa, a ra gajaŋe ɲa na ɲa na ɲa ti semben su kawamanten ŋa. An go hamana a ka halle xose. Ka habe ga wa maxa kello xose. Ken noxo su ya daga kata Alla haren ŋa i tilsen noxondi. A ra Alla haren ŋo tilsen noxondi, a ra Abubakar, Muazu, Saad bun Muazu, ken do Lansar dantanu ku ɲante nu gardi. Ken biren a daga kata Alla haren ŋa, a ti Alla haren da, ya Rasulallah, a ti ke woni ka han xose de. A ti ka han xose. Ken ŋa ɲa bane, Alla haren xusa ga ri taten pay. A ra solle go sawonde ŋa ri. A xusa ga ra ken solle wutu na kine. Te diga gajaŋe ɲa ti ke. Ke be ga ni Ukasat bun Mihsan, a xa na ra solle ke ri a ti barke ŋa. Nan xusa ya halle koy, nan diga ro gajara. Amma ta Alla haren da, solle ro gajana wa. Walma gajaŋen xote solle o mani soro a ma ken ko. Sahaban ku sawonde ɲa Alla haren ŋa, o ma i sikka na ri har honine. Ken ɲa sabu ni Ukasat bun Mihsan radiyallahu anhu. Alla haren ga ra solle ke kine bana xusa ga ri halle koy nan giri nan saw kahirunun kama. A xoni a go hamana doro solle ke xusa na yile kaha dar gille a kitendi, kaha timante a ra xenali. A solle ke ɲa kaha ŋa kitendi. Ken biren ŋa yaqinu be ga ɲa sonno meni kata Alla haren ŋa, ken ɲa hagira ke kiɲe. A ga ɲi sigi Alla haren ŋa nanti, ken solle ɲa, kiran to ɲana, kiran to ɲana, ken biren ŋa a ma i ke kitana. Xa yaqinu dankana go be ga wa sonno mendi. Alla naxa a ro Alla haren naxa, ken ɲa hagira ke kiɲe. Ken biren ŋa, a ɲa kaha dardare a kitendi. Ken biren ŋa kaha ke tarixu gumun da koyi nan tara Badri gajaŋen su ɲa tay. Badri gajaŋen dangi hale gajaŋen ho gari a ra su ɲa tay. Ma Alla haren ɲi me ŋarintaxun su. Alla haren ga fati. Gajaŋu benu ga ɲa Abubakar kiyendi, woti kenda hurubu ridda. Ken ŋa ni sere murtinton gajaŋen ŋa. Abubakar kiyendi himenu ga murti nan dunta jaka mugundi. Honu me bugu silamaxun di. Ken biren ŋa Abubakar ra kun xa na gaja moxo siri. Ken biren Seydina Ukasa, a ra gajaŋe ɲa ti kaha ke moxo siri. Mana toxon saxu kaha ke. A ra kaha ke toxon saxu ti Al Awnu, Al Awnu. Kaha tuwinte a ɲi, tarixu gumu maxa moxo siri. Ken ŋa ni Seydina Ukasa do kaha ŋa. Ken biren a ra gajaŋe ɲa, Seydina Abubakar kiyendi, gajaŋe wono woti ken da hurubu ridda. A ra ken gajaŋe ɲa, ma hoɲino woti Tuleha, Tuleha, hime ga ra, sere benu ga ra nabi ma on xiri kati yime, a ken ŋo kundi. Ken biren ŋa Seydina Abubakar ra ku wara tundi a gaja. Ken gajaŋe, Seydina Ukasa, a ken serin pura o ken gajaŋe ari. Tuleha gajaŋe, ken ŋa ni hurubu ridda ŋa. Ken biren ŋa Seydina Ukasa, xibaare xere xerente wa maxa, parce que Alla haren da koyi nanti arjanna dunke ya ni, gilla ŋarintaxun di. Alla haren da koyi nanti arjanna dunke ya ni. Ken sababun kite xanxari. Kotay Alla haren ŋo taxuni sahaban do me naxa, a ti 70000 sere. I wonno arjanna, wunta sege segene, wunti tirindini. Ho, wa koni ra to xa gira lo arjanna, 70000 sere. Gilli ke mantondi. Ti kunni sere ay, inti du jarna, wunta masande, wunta yime masana, wa wunta sere masana. Komi ken tuwinte ŋa ni moxo be, xo muradu ŋa ni himbe. 70000 ku sere di, ken ŋa ɲa waxati be, Ukasat bin Mihsan, ken xusa girinan sigi. Ti ya Rasulallah, tana duwawu ɲi ra, i ken kahu 70000 ku sere ŋa. Ken ŋa ɲa do Alla haren ti ta ken wuri, ti Ukasat bin Mihsan, ta wo 70000 ku sere di. Ken ŋa ɲa waxati be sahaba tana girinan sigi. Tarixu gumu, u ma ken toxon ko sutura sabura. Na sabu ɲa a muru ho ken ma kite, ken sabura i kuru a toxon ŋa. Ken sahaba ga girinan sigi, Alla haren ti, "Sabaqaka biha Ukasa." Ti Ukasa ran sama ke de. Ukasa ran sama ke. Sere bana ɲa kumana dongu, Ukasa ran sama. A ro ɲaana ken sahaba may i woy, 70000 ku sere, bon, nan xusa kara nanti an ken turi. Donc, ken ya way. Xa Alla haren da jaabi ti hikimay. Alla haren ti, "Sabaqaka biha Ukasa." Ti Ukasa ran sama. Ken biren ŋa ken sabura tarixu gumun kuru ken toxon ŋa. Ken biren Ukasa do ken ni dalluy na koyi nanti arjanna dunke ya ni. Ken biren ken ŋa gajaŋe ke xurayni mujizan gabe ɲa ɲa. Abu Ubaida Amir bun Jarrah, a ken xa na ni sere ay, soro 10 be ga jaate nanti worono arjanna, a ken ɲi kundi. Soro 10 be ga jaate nanti worono arjanna, a ken ta ken ɲi kundi. Ken biren ŋa ken a kisima toxo ni Abu Ubaida, woti Ubaida hawa Amir, a hawa toxo ni Amir bun Jarrah. Ken biren ŋa a me toxo ni Amir bun Jarrah, Jarrah reme. Ken biren Abu Ubaida, A gajaŋe ke noxon di, a ken di sara habe ɲaana me kita. Sara habe ke xonti, an ti ke ro sere su naxa ma ga nta i me reme, ken Jarrahi. Tawi, a wi ke ro Abu Ubaida naxa. Alla haaren ti Abi Ubaida ya ra Aminul Umma. Alla haaren da ken ɲa toxon sabu ti Aminul Umma. Ken ba Abu Ubaida, a ga na diga ro banŋe su yi, sara habe ke wa mundunu ti mina kare. A wo gajaŋe ɲi la, a wo ra banŋe tane. A wo gajaŋe ɲaana, sara habe ŋa mundunu mina kare. A toxo ke moxo di. Abu Ubaida ga na daro banŋe su a wa ra re. I toxo munumune na ro me raxe ŋa. Ma i ga wo ni me kita. Ke ta sara habe nda ka hanŋu ta, o kuma Abu Ubaida katu tay. Abu Ubaida o kamane xale ɲaana ka hangemu. An ta kamana ka han sagani. Ken ya waxati Abu Ubaida ra tu, i ga ma ke kari baki kane. A wo ni ken tawundiya. Ken bala Maymuna na kari. Xa sara habe ni ɲonkin saxa kama. Ken ga ɲa bana Abu Ubaida xusa ga ra i hawa ke kari. A xusa ga ra kari nan dangi ti gajaŋe ya. A ra kari mani sawura. Pour que a ma ken tawundiya. Ken biren ŋa ke gajaŋe di, lahalan gabe, gaben dangi. Xa misan sin gabo. Alla ga na duŋe te kota tana, o dangi ta kuten ŋa. O lengi xalle ke sigini yero duwa on xarana. O ti, اللهم يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، ويا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. يا رب أمرتنا بالدعاء وآتنا الإجابة، وارزقنا قبل الموت التوبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.